Everybody sing a song, do da, do da. While everybody sing a song, oh do da day. Everybody sing a song, do da, do da. While everybody sing a song, oh do da day. Oh do da day, oh do da day. While everybody sing a song, oh do da day. Oh do da day. Oke, halo ma gengs, ma boy. Torang live malam-malam karena torang mau Klasiko malam-malam. Let's go, everybody sing a song. Mana pendukung Real Madrid, mana pendukung Barcelona? Seperti biasa, Ronaldo akan mencoba mengguncang. Torang pakai tetap Barcelona. Ini Itu di atas. Barcelonaku. Alright, Madrid gas. Thank you guys. Tuhan putih tapi Ronaldo. Mana nyanyi? Mau ulang nak? Enggak dong, supaya adil. Bagaimana ini? Bilang tadi supaya adil. Loh, ngeliat Madrid. Biasa. Talanggar banyak formasi. Seperti biasa, orang kan harus atur supaya menang. Gimana guys? Ya, mari kita hancurkan Barcelona lagi guys. Hala Madrid, nyanda Madrid hala-hala. Real kita bawa, anak Real. Thank you. Tapi nggak mau pilih mana? Apa itu? So let's get down to business. Let's go. Langsung saja. Keeps Sabar possession. Messi. Cesc Fabregas, Sabar. Xavi, Oke. Pedro. Kedira. Cesc Fabregas. Itu dia Inside the sayang. box now. Masih awal. Tebak skor guys, tebak skor. Coba tebak skor. Ada yang boleh tebak skor ini berapa? Drives it to Ini, aduh. Ceks Fabregas. the goal. Lionel Papa Messi. From way out. Ah! Chance in the box. Mesut Ozil. Aduh susah cok. Susah. Bukan begitu dia bicara, bukan begitu. Iya, bukan begitu dia bicara, susah. Cesc Fabregas. Sana dia David Villa. This puts the David defence under Villa. real pressure. David Villa Well within his cok. range. Aduh apa? Aduh hai. Nggak ada, susah. Lionel Papa Messi. Papa Hembok Messi menggila. How about Papa Hembok Messi menggila. Baru menit awal guys. Papa Hembok Messi. Sabar. Kasih tahu Papa Hembok Messi bagus kali ya, acak-acak hala Madrid hala-hala. Masih menit awal guys, tenang. Hala Madrid. Ya enggak ada. Orang kasih tahu DP nama Kakak. whistled off the ball there. Lombo yang pakai Madrid. Belum tapi dulu bagai. Throw. Aduh, Nah, mulai kena mental ya guys. awas. Susah cok, susah. Nah, aja itu loh. They won Aduh, possession. kapan anak kasih balik? Nah, itu tengah. Aduh. Lionel Papa Messi. Oh, sorry. Salah. Itu tadi salah itu. Tapi tidak apa-apa. Papa Messi selalu menggila. Papa Messi. Jordi Alba. Tengah mana ada? Aduh, ulang. Sorry. Aduh. Kakaroto. Oh, vital tackle. Kakaroto. Berarti nggak kakak? Iya. Itu dia. Kakak dijaga oleh adik. Ya, kakak dijaga oleh adik. Saudara-saudara lihat bawah. Xavi. Aduh. Hit a Susah cok. front door, let alone the corner flags. Bahaya mau Messi gol ini. Embok Messi. Bahaya. Orang mau lawan Pak Embok Messi. Bahaya. Di Maria. Orang Oke. Musil ya. Nanti kakak kasih. Ini dia. Embok Messi dengan Aravila. Aduh. Atau Pepe. Bola boleh lewat.
Mar. Tapi badan tidak. Pepe menggila. Es. Ngana kakak. Susah. Kakak susah mau lewat. Kakak sudah dijaga oleh adik. Ya. Bagus sekali. Bagus. Sobutul. His teammates. Kakak, kasih lihat kakak. Torang coba terus kalau nak mampu. Coba sampai boleh. Ya, Terus boleh. Susah kok No, couldn't hold kakak. on to it. Ini boleh mau diharapkan kakak itu. Sergio Busquets. Susah kakak. Ini boleh mau diharapkan. Xavi. Papa Messi. Messi. Kasih masuk Pak Pedro. Pedro. Bagus sekali Pedro. Aduh, setengah No, he's mati. lost out there. Jangan cuma andalkan Messi. Jangan cuma andalkan Messi. Messi itu harus selalu diandalkan. Cuma orang bodoh yang tidak mau mengandalkan pemain terbaik di dunia. 7 kali. Couldn't hold on to it. Tukar di Maria dan kakak. Tukar di Maria dan kakak sana. Kakak, Apa dulu? anak Higuain seperti Tukar. Aduh, kita mau paksa. Kita mesti paksa dia. Ronaldo Biar putih. masa Ronaldo ada Vico. Ronaldo ada Koke dia paksa. Never Harus got no. hold of the ball. Karena paksa pemain itu. Nah itu dia. Dia cuma kasih penetrasi tadi kan ke link pantai kan. Tidak bisa dong. Ya Tuhan, tunggu sama. Sorry. Tadi salah. Messi. Tadi memang salah Papa Messi. Oh ya offside. Iya offside betul. Offside. Terbaca. Offside. Ronaldo biru. Ronaldo Covid, betul. Ronaldo ada Covid. Ronaldo ada Covid, dorang paksa. Bukan main dah ini. Ini coach spesial lah ini. Klasiko. Kasih tahu Papa Messi. Anjay. Papa Messi terbaik. Hop. Aduh. Salah. Kemana ngana? Cesc Iyalah. Fabregas. Aduh. Steals it. Satu kali mau lolos. Mau patah tiang gol. Mau patah, asal-asal ngapain Right to the mulu. box. Aduh. Potential kick. Oh, menghina Ronaldo. Mau pincang on. Oh, they'll battle for this in the middle. Sabar. Higuain ini makan puji nih, Kita mesti lihat dia makan puji sampai mana. Can he find a finish? Makan puji ngana. Harusnya over. Higuain makan puji. Jordi Alba. Sergio Busquets. Jordi. Aduh, potong saja ya guys ya. Nggak tahu main yang pakai Madrid. Alonso. Oke. Tidak Yang tahu. Yang pakai Madrid tidak tahu bermain. Oke. Into the box. Kemana? Joki Madrid dapat supi di jari. Daniel Alves. Supi di jari. He builds it. Lihat kau ya, Ronaldo udah supi, Ronaldo udah lokoke, ngana paksa. Won't be Oh ini pleased lihat it's kau taken ya. so long. Tuh, orang ganti. Pedro, orang ganti dengan Messi. Oh, Pedro orang ganti dengan Messi. Ya, supaya Messi di kanan. Supaya Messi boleh menusuk ke kiri. Cesc Ya. Fabregas. Mau putih Oh. mau merah mesti main Ronaldo. Oke, Sergio tahan. Busquets. Aduh, wasit. No. Alah wasit, kamu wasit tak tiup. Wasit. Bapak sangana. Pedro. Wasit tiup, wasit harus tiup kasihan. Wasit harus tiup kasihan. Tuhan. Itu offside do itu. Aduh tadi mau over tadi mau sebenarnya. Coba, torang kasih lihat mana tuh. Denied by a last-ditch tackle. Tunggu. Mau apa kok dia guys? Tunggu apa? Kau tunggu Natal. Tunggu. Attacking down the Lama. flank. They've been given a corner.
biasa main di Liga Kampung. Oh, mau pincang apa mulu? Fans Barcelona absen dulu, absen. Who's waiting in the middle? Itu tuh Liga Kampung. Anjing. Itu tuh Liga Kampung. Oh, ini kira Ronaldo. Suki. Tunggu kan, Tunggu di mana? Tunggu, Papa Hembok Messi. Aduh. There was just no way past. Awas nggak bocor. Cesc Fabregas. Bagus. Pedro. Xavi. Oh, terlalu banyak gaya. Wasit kasar sekali, Komang. Kasar sekali. He's in the box. Wasit. Cesc Tiop juga sama Tiop. Jangan dulu dia, wasit. Masih ada satu gol. Easily Aduh. cut out. Aduh, kasih. Aduh, wasit. Joey. Wasit. Aduh, pelan sekali kuda cok. Yeah, they just allowed Yoi, themselves to get mau a ditaruh big mana raise ente, them back after they took the Pasu. lead. Gol mujur, betul Rahman. Gol mujur ya. Kita mau kasih lihat bagaimana tuh mujur bermain. It's certainly been a lively encounter so Sabar, far. tenang. Both sides going for the win. Tenang fans Showing Barcelona. No signs of slowing down. Tenang, kasih tenang tuh fans Barcelona. Mana? Iya, Tuhan karena sudah tahu kakak ini bodoh. Stolen at the last. Bodok. Tunggu tuh bodok. Sabar. Sabar. Orang atur tuh bola. Kalau orang kan Barcelona orang main atur. Ya, Tuhan Evila. Wrestled off the ball there. For apa mau atur? Udah bayar mahal. Ih, And they've Udah lost bayar mahal control for of the lari ball. tuh kaki. sabar. Waktu itu kakak Xavi. jago sekali. Oke. Nggak tahu Pepe. Siapa dia? Nggak tahu Pepe. Apa? Siapa dia? Tahu patah. Siapa dia? And they have numbers in the middle. Jaga Pepe. Xavi. Alonso. Sergio Busquets. So salah Bagradia. Wasit. So salah. Couldn't quite hold Astaga, on to it wasit. Ini there. dia tuh Higuain. Ini dia tuh Higuain. Ronaldo saja jangan sampai kepala. Looking for width. Wah, Hantu. Can he find a finish? ini dia. Ro. It's in. That completes the comeback. Mana fansnya Barcelona, suaranya mana? Kita goyang lagi yo. Oh, mana tahu Pepe. Wasit. Wasit apa? Astaga. Wasit Pepe ini orang Madrid ini. Mana mau Pepe? Pepe. Oh, namanya. Aduh. All round as that one goes wide. Mana. Tunggu sabar. Fans Barcelona sabar. Kalau Barcelona kalah ngoni wajib follow. Wasit kasihan Tuhan. Kasar sekali weh. No, it's been picked off. Yang sampai Pak Babang Ronaldo itu kaki mau putih mau To biru, the box. orang mau maju. Aduh, bunuh dia kasihan. There was Ah, just no way ini dia tuh past. kakak. Tuh dia pandang enteng. Itu Footwork tuh creating kakak. the counter-attack. Ini tuh kakak. Tuh bilang kakak ini. Kakak bolok karena kakak. Bodoh. Mau padaran tuh bibir. Kakak bilang bodoh. Mau padaran. Kakak, sana kakak Pedro. Bagus sekali, Pak. Wah, udah dia kok. Dangerous Kasar area sekali. Kasar sekali kasihan. here. He can have a go from here. Ya Tuhan, apa itu? Gerakan apa itu? Gerakan tambahan. Cesc Fabregas. Tunggu, sabar. Bagus. Papa Messi. Papa Messi. Papa Hembok. Papa Hembok Messi. Papa Hembok Messi memang terbaik. Papa Hembok Messi menyamakan kedudukan. Saudara-saudara lihat. Sangat epic tadi. Operan dari tengah ke gawang. Bagus sekali. Papa Hembok Messi terbaik. Bingung orang Madrid lihat. Dong paksa dia Ronaldo dan Cikumunya. Dorang paksa. Kan lihat kue. Ronaldo ini dan Cikumunya dia. Ya Tuhan, setahu-tahu dia lah Saki. Paksa mau pasang. Setahu-tahu Ronaldo dah Saki. Khedira. Into the Rubungo box. nih. Itu
dia. Kakak. Aduh kakak. Butuh. Topeng juara Ronaldo. Itu dia. Itu Kusaki. He scored. And you simply can't give a player of his quality an inch. He'll punish you. He punishes everyone. Itu sudah Saki. Oke. Dia mau putih mau Oke. merah. Tinju Jo. Ronaldo. Bunuh Pak Messi. DP Sabar. Salah. Sobat Ya muda. Tuhan. A timely intervention. Aduh bebas. Wah, offside. Cristiano Offside. Ronaldo. Yo, Offside there. berapa sih lu pukul yo? Mau tahu su? Tuki. Iya nih. Tunggu sabar. Sabar. Orang atur serangan ulang. Apa? Apa semua atur? Sana dia. Oke. Nanda, lupa saya. Oke. Aduh. Oh. Should have been in the back of the net, but he pulled it. Hampir itu Tuhan. Oh. Aduh. Pedro Hampir. Villa. Hampir. Nah ada kata hampir. Hah? Bagus. Bagus Tang. Knocks it past the defence. Jadi potong. Potong. In the box. Di Maria. Cristiano Ronaldo. Ini dia. Patah kalau patah. Lari Jo sendiri. Ronaldo. Wati. He wants to get a cross in from here. Salto Jo dan kakak. Oh Tuhan, apa itu Dok? Hah? Bingung dia. Gugup dia. Aduh. Amigoin. Gugup. Asal-asal. Bulat Jo. Kasih jauh-jauh aja tuh bola. Higuain. Oke. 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 Pedro. Wih. Pepe ini. Pedera. Aduh. Offside. Then. Free kick to the opposition. Sabar dong. Messi. Sabar. Nah, ada kata sabar. Astaga. Approaching the last 15 minutes of the game. Hah? Inside the box Shoot. now. Aduh, patah jari, Valdes jari. Biar dia so sakit, dia so corona, torang paksa. Namanya Messi. Tenang, torang akan main sampai leg kedua. No, he's lost out there. Offside. Aduh, kebukuan. Sergio Bagus. Busquets. Cesc Hey. Fabregas. Astaga, sotola wasit. Dia so injang-injang pat orang. Ya, makasih balik. Sama, Ledang. Makasih balik. Sama dong. Salah dia tindis. So salah dia tindis. There's a chance to So get a cross salah. Eh, Aduh, mana mau bagi in. dari Well, it came situ. off the defender there. Maju, Po. Maju. Udah buat tuan di torang. Tunggu ya. Battle for this in the middle. Ih, Masa kalah di bola kepala terus, bukan main Barcelona, tolong dong. Xavi. Pepe. Sana dan dia. Oke. Oke. Good opportunity for a Atur. cross here. Aturlah nak. Ya, Oke. apa. Johnson got away from Ya goal. apa coba dang bola-bola kepala dang coba dang. Apa Coba sih? dang. Ah, Ya lo Tuhan. Higu. Baca nggak Higu? Aduh, mana? Wrestled off the ball there. Daniel Alves. Xavi. Awas. There was just no way past. Ini dia. Apa? Siapa ngana? Vital tackle. Pedro. Messi. Itu dia. Aduh, ngoni dia. Bola. Wasit, kurang ajar. Wasit, Aduh. dia sliding anjing. You just can't go around diving into challenges like that. Aduh. Wrestled off the ball there. One goal is all there is in it between these Dia two saja sides, blunder and tuh the clock bola. is showing 5 Bahaya. minutes remaining in the match. Berbahaya Susiatu. Surely he can put it Shoot. away. Dihancurkan.
digantikan oleh Kakaroto Bukan dari main, Dang. Tumingti. Ya. Ya, apa Le? Ramos ini, In Cok. the box. Messi. Oke. Mana lihat kalau bermain bersih, boleh orang melawan. Kemarin tadi dia sliding. Mana lihat? Itu kan bagian dari teknik kan, guys ya. Paksa dia. Mau putih mau merah paksa dia papsu. Hah? Shadi. Awas kan Denied by a last-ditch Oh, tackle. mau gaya-gaya begitu. Bahaya sekali itu gaya-gaya begitu. Kaso bilang, bahaya sekali itu gaya-gaya begitu. Aduh. He surrenders possession. Xavi. Ya abis dia tiup dia wasit. Sergio Busquets. Tiup dia wasit. Wasit. So gugup dia wasit. Ramos jaga. Cepat dari kaki. Nah. Nah, The break is on. ini dia. So kurang mau umpan. Chance in the box. Yo. Berak darah Barca. Yo Aduh. Oke. Ada leg kedua? Display today. Ada dong. Leg kedua ada, harus ada dong. Leg kedua harus ada. 3-4-3 tuh. Rematch dong, rematch. Oh, no, bahaya. Berbahaya. Kakak tetap main. Cukup begitu saja komposisinya ya. Oke, mari kita bantai lagi ya. Let's go, leg kedua antara Real Madrid dan Barcelona. Leg kedua, let's go. Tebak skor dulu, sebelum orang es coba tebak skor. Coba tebak skor. Berapa? Real Madrid atau Barcelona? Siapakah yang akan membantai siapa? 7-0 Barca dapat. Yes. Woi, Madrid. Oh, ngoni Barca tak masih badara bibir ngoni kalau pilih Barca semua mau badara. Kita mau Mulai. Ampa 2 Madrid win. Kita backing. Gas. Kita Now backing. all set. Tuh Barca pe bibir itu tuh orang mau sebadara kali ini. Oke, Jera. Seperti biasa, orang di awal ditekan. Surely he can put it away. Aduh. Bad shot, but it's Oke. First shot of the game and in the first 5 minutes. Marcelo. Oke. Apa ngana? Looking for width. Hah? Big opportunity with a... That's sailing across the face of the goal. Ya Tuhan, Safi, Oh, tahan he's bola taken the bagaimana ball. itu ngana, Maybe Dek? the start of an attack. Hati-hati, gunakan. Really neat defending there. Cristiano Ronaldo. Su. Into the area. Apa ngana? Oh, he's Talaga lost banyak. out there. Belum. Possibility here for a cross. Into the box. Apa? Talaga banyak putar-putar no. Ini nangka tuh. Ya. Much elevation on the ball. He's on fire today. That was a great strike. Puyol. Malam. Cesc Masuk. Fabregas. Dola apa dia Pepe Reina. Gugup. He's in the box. Oh no. Nggak apa-apa. Free kick tidak apa. Kasih tahu Oh, anak-anakku. battle for this in the middle. Aduh. Picks up the clearance. Might have a go from here. Bahaya. Berbahayalah. Yakin teguh. Keeper makes the Aduh, stop. so Goalkeeper gugup. puts it out for a corner. Barcelona. Higuain. San. Enggak aman. Bola saya tahun berapa ini? Tahun 2000? 2011. Yo, ini yo 12 ini. PES 2011 apa 2011 atau 2012? Puyol.
Thiago Bagus, nak. finds him well. Bagus, sayang. Cesc Fabregas. Aduh, tuh tiki Keeper taka comes kuah. and collects it. Tuh tiki taka kuah bagus sekali dong bermain. Tertawa Jo. Tertawa Jo panjang-panjang, Dek. On in the first Iya, half. memang tahu panjang panjang ini karena memang papa Nado. Concede to three Kok dia goals. kartu kasar? Into something from here. Wasit togor, kasar kok dia. Demi dia mah boy. Udah nguacak, udah masuk. Ketemu isi dari sini. With his tackling. Waduh, Aduh, That is nowhere near. itu orang ubah arah serangan ya. Orang coba ubah. Apakah kakak so mulai kuat di pertandingan ini atau masih lemah ya guys ya? lagi sih. Ya sudah bawah tuh. Stay kolega deh. Sota bawah. Oh ternyata tidak ya. Kakaknya Dispossessed. bodoh kakak. Bodoh. Kakak bilang oke, alright. Oh nggak anak kira kena kuat. Apa sama dong? Hey! Ya Tuhan, Messi kapan nggak salah over. Pica bibir. Pica. Berdiri. Anda. Couldn't quite hold on Ya to it oh. there. Jordi Alba. Cesc Fabregas. Pica bibir. Picalah bibirku. Aduh. Cut out in a Ada promising balai, position. Aduh. Stayed on the ball. Oh, Bagus. Oi, David Villa. apa dia? Kasih tahu. Aduh. Tangan dong, panjang tangan dong. Ada balai, Messi. Cristiano Ronaldo. Ada balai, Markata. Kita kasih lihat Jodang. Apa? Iya. Yang mana mulia apa? Ngana mulia apa? Ngana mulia ya. Apa? Ih, He wants to get a cross in from here. banyak tingkah ini kakak ini. Nggak ada apa-apa. Oh, a vital Nggak ada tackle. apa-apa, pica sampai mulu. Mau pica sampai mulu. Ketawa Jo, dia. Back to ground, but the referee waves play on. Ketawa Jo, dia. Defensive on the back foot. Oh, tidak ada. Bola, wasit bola. Referee Oh, sent him off. masa kartu merah wasit. Manager is absolutely livid. Merah, gunung merah. Wasit. Mau pica, orang si kecil, kong saya besar. Aduh. Masa kartu merah. Astaga wasit. Bibir. Sergio Ha, Busquets. ha. Ih, Salah kenapa? over, badara Jordi bibir. Alba. Pica jare. Pica jare. Nggak ada apa-apa. Tora bermain 10 pemain. Tora bermain 10 pemain. 10 pemain. Di situ-situ nggak ada kehancuran 10. Ah, bingo dia. Bingo. Into the box. Umpan, Higuain. Gugup dia. So gugup dia sayang. Cesc So Fabregas. gugup baterainya low. Sergio Busquets. Oh my god. Cok kasih Thiago. semangat dulu. Fans Real Madrid. Orang mau bantai dang. Kasih Pak Ronaldo. Kasih Sabar. Pak Ronaldo. Sabar. Kasih panjang. Ronaldo apa? Ronaldo apa Badara? Kita si Badara. Kita mau se Wih, ambisi mana? ambisi. Jelas. Nggak tahu jelas. Jelaskan. Babale. In Ha. the box. Sana. Aduh. Aduh, salah umpan. Saya bilang kakak ini cacat. Cacat. Ronaldo Jordan. Ronaldo. What? Hey, tayo. Aduh. Waduh. Pagawang anjing. Cesc Fabregas. So tertekan dia. 10 pemain, Jordi guys. Guys. Oh, Tuhan. Villa. Mau pica dia. Messi. Messi. Nggak tahu PT orang amuran. Oke. Oh, Papa Messi terbaik. Hembo Messi memang selalu menjadi bagian hidupku. Hembo Messi terbaik. Yes. Hembo Messi, lihat. Bagus sekali. Hembo Messi. Tendangan kaki kiri terbaik.
Ya, tiap dulu. Buat tuh Pak. Kok nggak mau coba di serangan terakhir? Mau pincang kan? Mau pincang kalau nggak cara begitu. Tiop wasit. First half. Memang ini Demi Dian ini memang Madrid, ala Madrid garis The keras. second half kicks off then. Langsung Jo, Korngana bro, kita kasih gol. First 45. Great end-to-end football. Question Aduh. now, of course, is whether we'll have a winner. Kalau cara-cara begini susah ada pergerakan, Susah. Here's a chance to get across. susah. So bingung ada Messi. Blok, He makes absolutely no mistake. anjas. It is a soberest score. Thank you Mayumi. Bintangnya terima kasih. Mayumi Katopo telah memberikan bintang kepada Hembok Messi sehingga Hembok Messi bisa mencetak gol. Gol. Ar. Yeay. Lionel Papa Hembok Messi. Messi. Wins possession. Sudah. apa? Sudah. So salah. Hembok Messi. So salah kasihan. Tolong akang Pak Madrid. So salah. They've got the ball. Iya, Mama. Ronaldo langsung Jo. In for the Agak. rebound. The defender was in the way. Sabar. Gue tahu bahaya sekali tuh ini. Ronaldo Higuain. Tuan, salah. Marcelo. Oke, atur dulu. He wants to get a cross in from here. Sabar. Oke. Pembincangan. Sergio Busquets. Pica. Ruci dia, Cak. Now wins possession. Ini dia. Kasih semangat, Jo. Kasih. Apa? Ini dia. Kita bilang gol. Kalau tidak saya bilang gol. Segitiga pica. Aduh, nak tembus anjis. Nggak ada sombong tuh dia. Dia sombong X begitu. Mau pica, dia sombong gerakan begitu mau pica. Ih, masa pelanggaran Pak dia? Really neat defending there. Nggak ada mau Ren. Possibility here for a cross. Ronaldo. Bagus Messi. Nggak ada nang Kedira. It's a nggak ada. corner. Chance here. Yang ajar tadi itu mau pica. Hehehe. It's across the Ronaldo. Nyanda akan mau terulang. Mana nih pemain sudah coba dengan gaya spektakuler. Apa? Sudah Jo. Permainan murid kok ya Tuan. Saya tahu ini memang dah sengaja pilih PES 2012 PL Clasico menarik. Bagus. Thiago Alcantara. Aduh. Gugup. Buang bola. Gugup. Kok pakai sulut? Mau dibaca baru tulis El Clasico. Kok mau sulut pakai? Bakuat. Bakuat memang. Xavi Hernandez adalah pegawang tinggi sulut, saudara. Xavi Hernandez darah sulut. Ya, Xavi Hernandez. Aduh, hala Madrid hala. Hala Madrid hala. Baru 62. Masih panjang. Ronaldo Koke. Lionel Messi menggila. Wasit penalti.
Kartu wasit? Ya, kartu merah supaya sama-sama tahun 10. Udah, memang kurang ajar. Ngoni lihat kue, so kurang ajar. Ini so permainan kurang ajar dari Madrid. Lihat Joko. Aduh. Kasih sengaja supaya sama. Permainan kurang ajar dari Real Madrid. Ngoni lihat kue. Ngoni lihat Lionel Papa Messi menggocek. Lionel Papa Messi menggocek lawan Real Madrid, dipermalukan oleh pemain terbaik 7 kali dunia. Saudara-saudara, Lionel Papa Messi menggocek lawan. Itulah dia saudara-saudara. Fans Madrid, Anda semua diam saja saudara-saudara. Itulah dia. Itulah tadilah itu. Terima kasih Lionel Messi. Kasih pada dia? Oh, kasih orang pada dia, cuma 1 gol. Ya Tuhan. Pantah putih, bajingan. Aduh. Bagus sekali Thiago Alcantara. Thiago Papa Messi. Duh, Tuhan, dia bikin bermain, dorang bikin bermain di depan gawang. Kemelut di depan gawang, saudara-saudara. Thiago Alcantara ini biasa bermain bola kaki plastik dulu, tapi dia meninggalkan bola kaki plastik bersama Villa, dan Villa akan menendang dan gol. Villa menendang dan gol. Real Madrid runtuh, hancur mental, saudara-saudara. Ronaldo pensiun dari sepak bola dan menjual tahu isi. Saudara-saudara, Real Madrid runtuh, hancur di leg kedua ini. Real Madrid masih panjang, tenang. Jalan masih panjang, Real Madrid, tenang. Kita harus bangkit menghadapi kenyataan bahwa Ronaldo akan menjual tahu isi. Saudara-saudara, terima kasih. Wasit so kasar. Ini so bukan bermain bola, ini so battle royal. Saudara-saudara. Ini so bukan permainan olahraga sepak bola. Ini so bukan permainan olahraga. Ini so PUBG. Boleh lah, isi 1 euro now. Kamana makan puji penenego. So boleh mau over. Egois ngana. Apa di satu ini lah bekeng. Apa? Aduh. Daniel Alves. Orang bermain di depan. Bagus. Papa Messi. Aduh, over ulang. To slice open the defense. Gocek. Aduh, Xavi Hernandez terbaik. Aduh. Only a matter of millimeters in there. Oh, over gua Bobby. Jenal Sonafzu. Mana fans Real Madrid? Fans Real Madrid. Lionel Papa Messi, wasit. Dorang mau injang, dorang mau rantai pa Messi, dorang mau ika Messi pe kaki, dorang mau ika Messi pe tangan, semua dorang mau ika Messi pe kaki, dorang mau ika, dorang mau rantai, dorang sliding. Biar Jo. Nggak ada apa-apa, turun belakang dulu. Over, bagus. Iya. Bagus. Villa bagus sekali. Aduh, Tuhan, tolong. Nggak ada apa-apa. Biar Jo. Apa? Ngana kira kecuali ngana Ika Paldes pe kaki. Ngana Ika Fabregas pe kaki.
Kecuali itu sayang, percuma. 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 Woi, Sudah Jokwa. Sudah Jokwa. Ganti kok tuh gawang. kurang ulang ya. Ronaldo sudah situ. Higuain Jodang. Sudah Jokwa. Sonya ada guna. Denso percuma. Ya, setidaknya orang tambah satu lah untuk menutupi kekalahannya. Offside. Ambisi kasihan. Mau suka mbak isi. Offside. Bagus sekali Thiago Alcantara. Thiago kasihku mengoper kepada Messi yang sangat hebat dalam menendang, saudara-saudara. Sudah begini Jodang, bola kepala Jodang sekali-sekali Thiago Alcantara dan gol! Thiago Alcantara sangat hebat dalam menggocek. Thiago Alcantara, orang kepulauan. Thiago Alcantara terbaik. Masih boleh. Mau tambah, kita mau tambah injang-injang pada orang. Tenang. Kita cuma pakai villa pada orang. Mau goyang-goyang. Napa ngana Ronaldo nyapa apa? Tabrak semua, tabrak. Napa ngana Ronaldo tobat, patah-patah jongana. Boleh bangka juga di mata kaki Ronaldo. Nyanda apa-apa, merah juga kalau mau merah, nyanda apa-apa. Orang party kartu merah malam ini, nyanda apa-apa. Nyanda apa-apa, yang penting Ronaldo patah-patah nih malam. So kalah kung patah-patah, tobat. Ronaldo sudah Jo. So percuma kasih Ronaldo. Sonya ada guna. Dan so percuma kasih heads. Goyang Valdes bagus. Iya. Thiago bagus. Iya. Sudah tiop offside. Terima kasih. Nyanda apa-apa, semua akan baik-baik saja ya. Terima kasih Mama Papa, terima kasih Lionel Messi, dan Lionel Messi akan menambahkan gol. Sudah terlalu dipermalukan Real Madrid, sangat-sangat malu. Ronaldo akhirnya menjadi tukang bubur naik haji, saudara-saudara. Ronaldo berubah jobnya, berubah pekerjaannya menjadi jual bubur. Ronaldo menjual bubur, saudara-saudara, menjual bubur ayam. Ronaldo sudah tidak mau lagi bermain bola sejak pertandingan ini karena dipermalukan oleh Hembok Messi. Saudara-saudara, Hembok Messi terbaik. 7-2, masih mau tambah sudah Jo. Lapas satu bola. Sliding. Torang lapas Jo Pak Ronaldo Kali ini torang lapas khusus untuk Ronaldo. Ya Tuhan, ya doe, nyanda masuk. Ngoni bayangkan kasihan. Saudara-saudara nyanda masuk. Oke. Itu tadi pertandingan terakhir kita. Liga Inggris ya, terakhir. Saya pendek. Sudah Jo. Nah, apa pendek dan? Kita ini mau bunuh Pak kita. Sudah cukup. Oke, saudara-saudara. Terima kasih. Dadah semuanya. Dadah.